Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Yaudah, tungguin ya. Dah, begini amat ya. Jodoh gua rasanya jauh banget. Perasaan gua jelek-jelek banget dah. Kumis gua juga lumayan ngangenin. Pada buta kali ya, cewek-cewek. Bang, dingin bang. Tahan ya Bel, lawan Bel, lawan. Bella nggak kuat bang. Lu pasti kuat Bel, sabar ya. Dikit lagi kau balik bawa pertolongan. Dingin bang. Tahan ya Bel. Yaelah, lama amat ya kau. Nah, lu nomor siapa ini? Mang, ini nomor siapa ya? WA gua. Lah, tahu dah. Emang WA gimana, Li? Mat malam, jangan lupa bobo. Jangan-jangan ada yang diem-dieman elu, Li. Ih, lo apa, Mang? Siapa ya kira-kira? Yang jelas orang yang kenal sama elu, Li. Ya juga ya. Coba gua balas. Iya, mat malam juga. BTW, ini siapa ya? Kok tahu nomor abang? Jubaida namanya, Mang. Tapi Jubaida siapa ya? Perasaan agak ada yang namanya Jubaida di sini. Siapa tahu orang luar. Kalau enggak langganan somai, Li. Coba gua tanya dia, orang mana? Kalau boleh tahu, Jubaida tinggal di mana ya? Buset dah, di Wates, Mang. Hebat amat lu, Li, punya penggemar ampe ke Wates. Apa ini jodoh gue ya, Mang? Bisa jadi, Li. Jodoh kan datangnya dari mana aja, Li. Dah, jadi nervous gua. Baru ini ada yang ngefans sama gua. Sejelek-jeleknya cowok, pasti ada aja cewek yang demen, Li. Maksud lu, gua jelek gitu? Lu yang ngomong ya, bukan gua. Dasar kunjir kuda. Coba gua telepon. Bah, kok masuknya ke lu, Mang? Makan tuh Jubaida. Sialan banget gua dikerjain. Pokoknya gaji gua potong besok. Ya, dia ngambek. Bercanda, Li. Jangan serius-serius banget hidup, ntar cepet tua lo. Bodo amat. Zubaida, Zubaida. Bel, Bella, bangun Bel, Bel, Bella. Ing, toing, gue dapat bantuan nih. Alhamdulillah. Ki, tolong teman saya Ki. Teman saya kedinginan Ki. Cepetan Ki. Baiklah, saya akan menolong. Kalian tunggu saja di luar. Iya Ki. Kayaknya sih orang sakti nih Ing. Bajunya aja serba putih. Emang kalau baju putih sakti? Kalau di film-film gitu Ing. Yang baju putih jagoan. Nah kalau baju hitam musuhnya. Kebanyakan nonton Angling Dharma lu. Mau baju hitam kek, putih kek, yang penting Bella bisa sembuh dah. Waduh, Bella Ing. Jangan-jangan macam-macam tuh aki-aki. Ayo kita masuk, Uk. Lu ngapa-ngapa, Bel? Alhamdulillah, Bang, udah mendingan. Tadi ada aki-aki pakai baju putih, pegang pala Bella. Terus dia hilang. Hilangnya kemana, Bel? Gua kan di luar sama kau. Nggak tahu, Bang. Tiba-tiba hilang. Jangan-jangan itu bukan orang, Ing. Bisa jadi, Uk. Emang tadi siapa, Bang? Kagak. Udah yang penting lu udah sembuh. Cie, ada yang panik nih. Ngapa sih lu, Uk? Yang lain kemana, Bang? Doer lagi nyari Cimeng. Kayaknya Cimeng kesasar. Tapi tenang aja, Doer pasti nemuin Cimeng. Kita tungguin di sini aja dah. Mah, maafin ayah ya, Mah. Kalau ayah kagak ada umur, ayah nyesel udah bohongin mama. Ayah udah lelah dengan semua ini. Iya, Lah, Bang Kohar. Udah, mimpi apa kagak ini ya? Bang Kohar ngapain? Ayo ya, jangan di sini, banyak setannya. Ayo ikut Dede. Kohar. Lah, itu suara Cimeng, Uk. Bukan, Ing. Itu suara harimau. Yailah, muka lo kayak harimau. Kohar. Kohar. Lu ngapa, Meng? Kohar, Mang. Yailah, anak lu udah tenang, Meng. Di alam sono. Tadi dia yang nunjukin saya jalan sampai ke sini, Mang. Untung ada anak saya, jadi saya bisa keluar dari lingkaran setan. Saya udah lelah, Mang, dibikin kayak drama setan. Maaf ya, Meng. Gue panik soalnya dengar suara Toing minta tolong. Udah, yang penting lu udah balik sekarang. Terus, Doer mana? Lah, udah. Saya nggak nemuin, Mang. Iya ilah, Cimeng balik, Doer hilang. Kagak kelar-kelar dah ini urusan. Udah, Ok, lu cari Doer gitu dah. Ya ilah, ntar gue hilang juga, Ing. Kalau lu yang hilang mah kagak apa-apa, Ok. Kagak rugi-rugi banget. Buset dah, tega amat lu, Ing. Udah yuk cari bareng-bareng, biar kalau hilang bareng-bareng juga. Saya mau istirahat, Mang. Saya lelah. Ya udah, lu temenin Bila di tenda. Gua sama kau nyari Doer. Iya, Mang. Lumayan ada yang anget-anget. Jangan macem-macem lo sama Bila, Meng. Kalau macem-macem gue jadi umpan macan lo. Tapi kalau Bilanya yang minta peluk gimana? Masa rezeki saya tolak ayo. Dosa, Mang. Bila juga agak mau dipeluk sama korekan kuping. Udah lu jagain Bila, gue nyari Doer dulu. Iya, Mang. Ayo, Ok. Nya, tolongin Doernya. Ampun setan Cimeng, ampun. Tolong, Mang. Tolong. Ampun, Meng, jangan ganggu gua, Meng. Iyalah, makin deket lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Pergi lu setan. Tolong saya, Mang. Ya, dia kagak pergi juga. Nawaitu gusla liropil hadasil akbari pardolilai ta'ala. Pergi lu. Tolong, Mang. Ya ilah, nya. Dah, perasaan gua kagak enak aja, ngapa ya? Perasaan gua doang kali ya. Bete amat ya, sendirian di rumah. Gara-gara Doer ini, gua ditinggal ke puncak. Besok gua kawin lagi dah, biar ada yang nemenin. Gua live TikTok dulu dah. Kali aja ada yang ngegip singa botak. Pok, lu kagak kedinginan apa? Kagak, Meng. Gua udah lebih anget nih. Saya kedinginan nih, Pok, gara-gara kesasar. Terus kenapa? Iya kagak apa-apa, saya nanya aja, Pok. Kagak peka banget dia. Kagak diselimut lagi ya, buat ngangetin saya. Kalau mau anget, kencing aja di celana. Hihihi. Kagak sekalian berak di celana. Wanita emang semua sama aja, kagak ada yang peka. Ler, Doer. Bir, bibir, hacile makibau. Coba lu endus, Uk, baunya Doer. Dikata gua anjing pelacak kali. Lu kan mirip-mirip anjing pelacak, Uk. Jangan-jangan udah dimakan harimau, Ing. Harimau mah makannya daging, Uk, bukan ban bekas. Wah, kek, kek, kek. Iya juga ya. Ayo deh cari lagi. Bir, Doer. Bibir bengkak. Di mana kau?